Wel, ga i groesawu chi'n ffurfiol i'n Gweminar. Da ni yn teimlo'n gyffrous iawn ynglyn â'r Gweminar. Y gyfres yma'r Gweminara, ond da ni'n edrych ymlaen yn fawr i'r Gweminar sydd gennym ni bore yma. I fod yn onest, gweledigaeth yr athro Eowyn James ydy'r holl gyfres yma, a rydyn ni'n hynod o falch mae o ydy un o'n siaradwyr ni y bore yma. Mae'r athro James wedi cyhoeddi'n helaeth ar wahanol agweddau'r len a diwylliant Cymru yn y cyfnod modern, a mae waith ymchwil o wedi canolbwyntio'n arbennig ar fesydd yn ymwneud â chrefydd, hunaniaeth, diwylliant gwerin a hanes y llyfr, gan roi sylw arbennig i'r emyn, y faled a chanu gwerin. A da ni ddim yn unig yn ddiolchgar iawn iddo fo am ei weledigaeth am y Gweminara, ond da ni'n ddiolchgar iawn iddo fo rwan am siarad efo ni am Carol a Chwndyd. Diolch yn fawr iawn, Manon, am y croeso yna. Na i rannu'r sgrin gyda chi nawr. Mae yna gwrwyniad PowerPoint gen i ar... Dyna ni, fi'n credu bod e'n gweithio'n iawn gobeithio. Wel, can lawen i ddathlu Nadolig i ystyr Carol i ni, yn amlach na ffido yn y dyddiau ni, ond nid yna i ystyr erioed. Gair o fyd y ddawns yw Carol yn wreiddiol, heb unrhyw gysylltiad penodol ar Nadolig. Yn wir, heb unrhyw gysylltiad â Christnogaeth o ran hynny. Ystyr y gair ar un adeg, beth bynnag oedd dawns gylch neu dawns gadwyn. Hynny yw, nid yn anhebyg, os ych chi wedi bod i Lydaw, i'r math o ddawnsio gwerin traddodiadol ych chi'n cael yn Llydaw hyd heddi. A mae'n fath o ddawns allwch chi olrhain yn ôl yn y pen draw i wyliau a defodau'r cyfnod cyn Gristnogol. Nawr, yn Lloegr, erbyn y drydydd ganrif ar 10, fe ledodd ystyr y gair Carol na o olygu dawns, felly, i olygu'r gan oedd y dawnswyr yn ei chanu yn ogystal â'r dawns ei hunan. Yna, erbyn y 15fed ganrif yn Lloegr eto, yn hytrach na chan i ddawnsio oedd yn unig, fe ath ei olygu penillion gyda bwrdwn ar ôl pob pennill, gyda rhyw fath o gitgan ar ôl pob pennill. Yn atgo'r ffaith bod, wel, chi'n gweld o hyd yn dawnsio gylch, lle mae rhywun, maen nhw'n canu pennill ar ei sefyll, fel bethau, ac yna canu'r bwrdwn wrth symud ymlaen yn y ddawns. Ond erbyn yr 11fed ganrif ar 15 yn Lloegr nawr, roedd yr ystyr wedi llacio ymhellach eto, a gath eith wedi ddefnyddio'r gair Carol yn enw ar unrhyw gam, ond yn arbennig ar gyfer caneuon yn gysylltiedig ar Nadolig. Nawr, yn Lloegr, yr oedd y 15fed ganrif yn gyfnod o flodeuo mawr ar y garol, ond o safbwynt Cymru a'r Gymraeg, mae'n rhaid i ni aros hyd at y ffrwydriad yma o ganu rhydd cynnar sy'n dechrau ymddangos yn y llawysgrifau Cymraeg yn ystod yr 11fed ganrif ar 15, cyn bod ni'n cael corff o beth gallwn ni i galw nhw'n garolau. Mae'r gair Cymraeg Carol yn fenthyciad o'r Saesneg, a mae'r enghreifftiau cynhara o'r gair na sydd wedi cyfnodi yn y Gymraeg, maen nhw'n dod o'r 14fed ganrif ar 10, ac bod yna awgrym o'r hen gysylltiad a dawns yn rhai o'r enghreifftiau cynnar ni, yn sicr erbyn yr 11fed ganrif ar 15, mae'r gair yn amhendant iawn i ddefnydd yn y Gymraeg fel yn y Saesneg, a mae'n cael ei ddefnyddio ar gyfer unrhyw gan yn y mesurau'r rhydd. Nawr, fel wedi awgrymu'n barod o sôn am y datblygiad y canu rydd cynnar yn yr 11fed ganrif ar 15, mae hynny yn ddatblygiad chwyldroadol mewn gwirionedd yn hanes barddoniaeth Gymraeg. Oherwydd yn yr oesoedd canol, cerddi yn y mesurau caeth, y mesurau cyngeneddol, traddodiadol felly, yw'r rhan fwyaf o lawer o'r farddoniaeth Gymraeg sydd wedi goroesi. Hynny yw, wedi goroesi yng nghyfnod yr oesoedd canol. Hynny yw, cerddi'r beidd proffesiynol oedd yn canu dan nawdd y tywysogion i ddechrau ac wedyn eu chelwyr y boneddigion. Nawr, roedd
cynhyrchu llawysgrifau yn yr oesoedd canol oedd yn broses ddrud. Hynny yw, chi'n meddwl am yr amser oedd yn cymryd i'r ysgrifydd i gopio y gerdd, a wedyn cost y defnyddiau ar gyfer ysgrifennu. A felly, dim ond cerddi oedd yn uwch i brif fel petai oedd yn cael eu copio i'r llawysgrifau. Ac oherwydd hynny, y bodoli ar lafar yn unig yr oedd llawer o gerddi'r cyfnod, hynny yw cerddi'r beirdd is i statws fel petai, y gler fel o'n yn cael ei galw yn aml. Yn ddiddorol iawn yn derm sydd yn gallu cyfeirio nid yn unig at feirdd is i statws, ond hefyd at bobl mewn urddau eglwysig yn y cyfnod yma. Ond beth ni'n gweld nawr o'r unfed ganrif ar 15 ymlaen, mae yna gynnydd mawr nawr yn y cerddi ar y mesurau'r rhydd sy'n ymddangos yn y llawysgrifau ddechrau ac wedyn wrth gwrs mewn print wrth fod argraffu'n datblygu yn y Gymraeg. Mae'r cynnydd yma yn y cerddi rhydd yn cydaro â dirywiad y traddodiad barddol proffesiynol. Erbyn y cyfnod yna, mae'r boneddigion, mae'r uchelwyr yma oedd yn noddi'r beirdd yma, maen nhw'n dechrau colli diddordeb yn y diwylliant Cymraeg traddodiadol mewn gwirionedd, wrth nhw gael ei dynnu mwy fewn i fywyd a diwylliant Llundain a'r Lloegr. Mae'r beirdd chwythau hefyd, mae yna ddirywiad yn y gyfundrefn beirdd proffesiynol yma. Maen nhw'n dechrau colli gafel ar eu crefft, dyw'r grefft at ei gilydd ddim mor loyw ac y fuodd. A mae hynny'n enwedig yn wir yn Ne Cymru, a felly yn y cyfnod yma mae'r canu rydd cynnar yn datblygu yn gryfach yn y de ac yn y gogledd. Y peth arall wrth gwrs sy'n digwydd yn yr unfed ganrif ar 15, dan ddylanwad yn enwedig y ffaith bod y tuduriaid wedi ennill coron Lloegr, teulu Cymreig wrth gwrs yn ei gwreiddiau. Mae'r dylanwadau nawr, dylanwadau Saesneg ar y diwylliant Cymraeg yn cynyddu. Hynny yw, mae Deddf Uno 1536 er enghraifft yn rhoi hawl i'r Cymru cael cynrychiolaeth yn y Senedd. Mae yna fwy o gyrchu nawr i Llundain yn gyffredinol gan y Cymru, mwy o groeso yn y llys tuduraidd a niferoedd y Cymru yn Llundain yn amlhau yn y cyfnod yma. A mae'r dylanwadau yma i gyd yn dod ar y diwylliant Cymraeg. Mae'r canu rydd cynnar yma yn syrthio i ddau ddosbarth o ran y mesurau ni'n trafod. Mae nifer o'r cerddi rydd cynnar yma yn y mesurau traddodiadol Cymreig. Mesurau fel y gwelwn ni'n gobeithio mewn munud, yr awdl gywydd yn enghraifft, neu'r cywydd deiar furion. Ond y mesurau yna heb y gynghanedd. Ac yn yr ystyr yna, mae'r term canu rydd cynnar ychydig yn gamarweiniol. Oherwydd mae'n debyg fod y math yno ganu di-gynghanedd ar y mesurau traddodiadol yn rhywbeth sy'n bodoli ochr yn ochr a'r canu cyngeneddol uwch i statws yn ystod yr oesoedd canol. Dim ond bod ni ddim a thystiolaeth i hynny yn y llawysgrifau. Ond y peth arall ni'n gweld yn gynyddol hefyd nawr yw cerddi Cymraeg yn cael eu llunio ar fesurau Saesneg. Hynny yw, addas yw canu ar donau ffasiynol y dydd yn Lloegr. Ac ni'n cael enghraifft weddol o gynnar o hynny mewn cerdd gan Edmund Pris er enghraifft. O'n i'n trafod Edmund Pris yn y sesiwn blaenorol yn dod ni. Mae'n ganddo fe gerdd er enghraifft yn dwy'n y teitl Baled Gymraeg ar fesur About the Banks of Helicon. Hynny yw, tôn Saesneg nawr wedi benthyca ganddo fe ei addasu ar gyfer, neu addasu geiriau Cymraeg ar gyfer y dôn Saesneg poblogaidd yma. Nawr, Baled Cymraeg yw'r enw ar y gerdd yma gan Edmund Pris. Ac y bydde'r gair baled yn cael ei ddefnyddio yn gynyddol nawr i gyfeirio benodol at cerddi oedd yn adrodd straeon neu yn sôn am ddigwyddiadau. Eto yng nghyfnod y canu rydd cynnar yma yn yr unfed ganrif ar 15, mae'r gair baled fel y gair carol yn gallu cael ei ddefnyddio digon pen-agored ar gyfer unrhyw gerdd yn y mesurau rhydd. Mae Sir Thomas Parry mewn un man yn dweud, wel,
bod y gelwyr cerdd rydd, medde fe, yn araith weithiau, yn faled, yn garol, hyd yn oed yn awdl, heb unrhyw reswm ymddangosiadol dros ddewis yn naill enw na'r llall. Maen nhw gyd yn gallu cael eu cyfnewid ei gilydd fel enw ar gerdd rydd cynnar yma. Ond bod y ffiniau yma rhwng y termau yn parhau yn ddigon tenau a chyfnewidiol am amser hir, wrth i'r canu rydd datblygu, mae yna fwy o sefydlogi nawr ar y termau. Ac i ni'n gweld Carol yn cael ei neilltuo fwy nawr i gyfeirio at gerddi sydd yn gysylltiedig â gwyliau glwysig, yn y dolyg wrth gwrs a'r Pasg ac yn y blaen. Ond hefyd ar gyfer gwyliau yn gysylltiedig â tymhorau'r flwyddyn. Chi'n cael carolau haf, er enghraifft, yn sôn am ddyfodiad yr haf neu dathlu ganol yr haf. Hynny yw, a chyffredinoli, felly gallwch chi ddweud bod y garol fel term felly yn agos gysylltiedig a dathliadau cymunedol. A bod rhythmau a llawenydd y ddawns maen nhw i'w clywed i'w hyd yn y garol. Wrth i bobl nawr ddathlu rhyw wyl fel petai. Mae yna ryw elfen o lawenydd yn neidio, dawnsio, siongrwydd felly yn perthyn i'r garol yn sgil hynny. Pan ni'n troi at brif bynciau'r canu rydd cynnar, serch yw un amlwg iawn. Mae cerddi wedyn yn ymwneud â materion y dydd, ond wedyn mae yna ddosbarth lluosog o gerddi moesol a chryfyddol, ac at yr un fyddwn ni'n canolbwyntio wrth gwrs yn y sesiwn yma. Ac i ni'n gweld yr elfen gymunedol yma sydd yn nodwedd ar y garol yn gyffredinol. Mae'r elfen yna, yr elfen gymunedol, mae'r waith yn glir yn y carolau chryfyddol a moesol yna. Wel, beth i ni'n cael gan awduron y carolau crefyddol yma, a rheini'n offeiriad yn aml, ond hefyd mae yna leigwyr defosiynol wrth i yn cyfansoddi'r carolau crefyddol yma. Beth i ni'n gweld yw cerddi sy'n ceisio ddysgu'r gymuned yng ngwirioneddau'r ffydd Gristnogol, a hefyd i hannog nhw i fyw bywyd moesol, bywyd da felly. Ac a chyffredinoli eto nawr, mae'r elfen gymunedol yma, dyna'r peth sydd yn gwahaniaethu y garol oddi wrth yr emyn. Oherwydd, bod rhaid wrth gwrs i emyn cynulleidfaol fod yn addas i'w ganu gan y gymuned grediniol, ar un pryd, yn yr emyn, i chi'n disgwyl rhyw fath o nodyn personol falle, neu nodyn o ymrwymiad. Mewn geiriau eraill, mae'r emyn yn gyffredinol eto yn anerch Duw neu'n anerch yr enaid, tra mae'r garol yn anerch gynulleidfa, yn ceisio diddannu'r gynulleidfa neu hannog nhw neu hyddysgu nhw. Dyna swyddogaeth y garol. Dwi ddim yn ddamwain felly bod gallwch chi ddisgrifio llawer o'r carolau sydd wedi goroesi'r carolau diwiol yma o'r 11 ar ail ganrif o 15 ymlaen. Maen nhw'n cael eu disgrifio weithiau fel pregethau ar gân. A maen nhw'n aml yn reit hir hefyd. A rhan bwysig o'r ysgogiad dros lunio'r carolau yma yw prinder cymharol pregethu yn yr eglwysi yn y cyfnod dan sylw. Nawr, yn hytrach, fel y gwelwch chi ar y sgrin, wedi rhoi dyfyniadau o ddisgrifiadau byr gan Morgan Jones yn ei gyfrol Termau Iaith a'r Llyn. Beth i ni gweld yn reit gyffredin yn ne-ddwyrain Cymru yn Gwent ym Morgannwg am y math o garolau, o gerddi ni'n galw'n garolau, i ni'n cael defnydd o air arall yn yr ardaloedd yna, sef cwndid. Ac dyw cwndid ddim ar fwm crefyddol angen rheidrwydd. Dyna sy'n wir am lawer iawn ohonyn nhw. A mae'r gair cwndid a chysylltiadau crefyddol o ran tarddiad y gair. Oherwydd mae'r gair Cymraeg yn y pen draw yn dod o'r Lladin conductus. A mae'r gair conductus yna yn cyfeirio at ganu'r offeiriad yn y cyfnod Gatholig nawr, wrth gwrs,
at ganu'r cyffeiriad wrth iddo fe gerdded at yr allor. Neu mae hefyd yn gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer y canu oedd yn digwydd yn ystod perfformio dramâu litwrgaidd yn yr eglwys. Gair arall sy'n cael ei ddefnyddio yn ne-orllewin Cymru nawr, mewn cyfnod ychydig yn ddiweddarach o'r ail ganrif ar 15 ymlaen, ar gyfer y carolau crefyddol yma, yw halsing. Eto benthyciad o'r Saesneg, mae'n dod o'r gair Saesneg hailsing, sydd yn golygu cyfarchiad. A maen nhw'n ddigon tebyg mewn gwirionedd i'r cwndid o ran eu cynnwys nhw ac o ran eu mesurau o ran hynny. Ac eto bydde'n iawn i ddisgrifio llawer o'r halsingod yma fel pregethu ar gân, ac ni'n cael dystiolaeth diddorol am hynny, y ffaith bod nhw'n ysgogiad i bobl lunio'r carolau yma, hynny yw niffig pregethu, mewn llyfr a gyhoeddwyd gan Erasmus Saunders am gyflwr crefydd yn ysgobiaeth Tyddewi yn 1721. A mae'n dweud yn fanna bod bobl yn gwneud ymdrech arbennig i fynd i wrando ar bregeth, yn cerdded milltiroedd i wrando ar bregeth a cael ei siomi weithiau bod y pregethwr ddim yn troi lan, felly, bod yr offeiriad y brysur yn gwneud rhywbeth arall. Ac oherwydd hynny, mae nifer ohonyn nhw yn niffig y pregethu reolaidd yma mynd ati i'w addysgu gilydd. A mae'n dweud, wel, i wneud hynny yn aml iawn, mwyn beth mae'n galw'n private instructions, yn yw bobl gyffredin nawr yn hyfforddi gilydd, oherwydd bod y Cymru mor hoff o gerddi o farddoniaeth. Felly, mae rhai o'n nhw yn cyfansoddi beth mae'n ei disgrifio fel a kind of divine hymn or song, which they call the halsingod, o carolion, y gair arall eto, y gair carol wrth gwrs fyna. Sy'n hyfforddi nhw mewn bethau athrogeithol neu hanesyddol yr ysgrythur ac yn y blaen. A wedyn mae'n sôn am y ffordd oedd y bobl ifanc yma yn ei canu nhw am pob math o gyd-destun gan gynnwys yn aml iawn yn yr eglwysi yn y geia. A bydden falle rhyw 8 neu 10 ohonyn nhw yn dod at ei gilydd ac yn ymrannu yn ddwy ran, felly, yn eistedd gyfochrog ei gilydd, fel bethau nhw mewn eglwys gadeiriol, meddwl fe, ac un grŵp yn dechrau trwy lafarganu un o'r penillion yma, ac yna'r grŵp arall yn ymateb ac yn gorffen yn y diwedd gyda rhyw gitgan, hynny yw rhyw fath o ganu antiffoniaeth, hynny yw yn ateb i gilydd bob yn ail, felly. Dyna sydd yn wir am beth o'r llawer o bobl ifanc, meddwl fe, yn y cyfnod yma wneud yn ysgobiaeth Tyddewi. Wel, o ran natur y canu, mae cerddi gwerinol i nhw, maen nhw'n uniongyrchol iawn i harddull, a maen nhw'n cartrefol i naws. Hynny yw, mae hwnna'n wir am y canu rydd yn cynnar yn gyffredinol, ond yn enwedig falle am y cwndidau a'r halsingod yma. Mae'n y duedd i fynychu gwerth llynyddol y cynnyrch yma, ond mae'n bwysig cofio sylw'r athro Geraint Gruffydd hefyd, meddwl fe bod y cwndidau yma a'r brydiau meddwl fe, mae'n ddyn nhw rhyw hiotledd dwys sy'n ei codi uwchlaw lefel cyffredinedd di-dor, meddwl fe. Mae yna rhyw egni a brwdfrydedd a'r gyhoeddiad yn dod trwyddyn nhw a'r brydiau, meddwl fe, sy'n ei codi nhw'n uwch o ran ei safon. Mae hefyd yn dweud am y canu rydd cynnar yn gyffredinol, meddwl fe, ar ei orau, meddwl fe, mae'r canu yna, mae ynddo fe rhyw ysgafnder soniarus sydd yn beth newydd yn y Gymraeg o gymharu a'r traddodiad barddol yr oesoedd canol. Wel, dwi ddim yn annisgwyl o gofio pwysigrwydd gwyliau nadolig yn y calendar eglwysig ac yn y calendar tymhorol. Dwi ddim yn annisgwyl i gweld nifer reit dda o'r carolau diwiol yma yn cwndidau ac yn halsingod yn gysylltiedig â chyfnod y nadolig yn benodol. Ac wrth gwrs, erbyn yn dyddiau ni, fel wedi nodi'n barod, dyna fel i ni'n defnyddio'r gair carol yn amlach na ffidio, ond fe i gyfeirio'n benodol at gân
ar gyfer y Nadolig. Ond beth dwi eisiau gwneud yn yr hyn sy'n weddill nawr yw dibynnu siwr bydd amser yn mynd, yw'n ni edrych ar rai enghreifftiau o'r carolau yma i geisio rhoi rhyw flas i chi ar i natur nhw. Trwy edrych fel i'n dweud ar ambell enghraifft. A mi eisiau dechrau gyda cwndid cynnar iawn a luniwyd yn 1520. Hynny yw, ni nawr yn y cyfnod cyn Brotestannaidd. Mae werth pwysleisio hynny, wrth gwrs, mae'r cwndidau yma, y canrifoedd cynnar yn dechrau yn y cyfnod cyn Brotestannaidd. I ni'n gwybod am ddyddiad y gerdd yma, 1520, oherwydd mae'r bardd wedi rhygymni y dyddiad ar y diwedd. Mae hwnna'n digwydd yn reit aml yn y canrifoedd cynnar yn gyffredinol. Tua diwedd y gerdd, mae yna rhygymni'r dyddiad a rhygymni yn aml iawn hefyd enw'r awdur. Ac i ni'n cael hynny fan hyn yn y penillion ola, Oedran Crist pan ganed hyn o destun detholedig, 1119 a 590, meddai fe, sef 1520, i arbed i chi wneud eich syms. Ond yn y pennill ola gweithio'r modd, dyw ddim yn nodi pwy yw e. O daw yn yw os daw gofyn pwy ei gnau, o fedre rhai ddychymyg. Hynny yw, mae rhai'n gallu dychmygu pwy oedd wedi wneud. Dyn sef fryd, tra fydd o byw, ar ganmol Duw Nadolig. Duw fyna golygu dydd ar ganmol dydd Nadolig. Felly, dwi'n dweud y sylwaith pwy yw e. Nawr, mae Iolo Morgannwg yn copio'r gerdd yma, neu fersiwn o'r gerdd, i un o'i lawysgrifau fe. A mae yn priodoli y gerdd yma i Sir Hugh Dafydd. Mae'r teitl Sir ddim yn golygu Sir fel ni'n dyddio heddi. Mae'n enw ar y ffeiriad gyffredin yn yr eglwys. Ond mae fe'n dweud mae y ffeiriad gellu gair neu gellu ger fel ydyn ni'n dweud yn yr ardal rhwng Cwm Rhymni a Chwm Taf. A fel ni'n dweud, ond yn ffodus iawn, mae'r gerdd yma yn digwydd mewn cyfnod cyn Iolo. Ac wrth gwrs, ni'n gwybod am Iolo Morgannwg fel ffigiwr nodedig iawn. A mae'n amlwg bod yn y fersiwn sydd yn ei lawysgrifau mae wedi bod yn newid ac yn diwygio rhywun ar y gan yma. Ond ni yn gwybod, wel, mae'r gan i gael mewn llawysgrifau canharach. Yn ddiddorol iawn, mae'n cael ei gynnwys yr enghraifft mewn llawysgrif yn 1638 sydd yn un o'r llawysgrifau cynnar hefyd sy'n cynnwys gwaith y Vicar Pritchard. Ac i ni'n gwybod felly bod y dyddiad yn saffach na byddwn ni wedi credu petai ond yn llawysgrif Iolo Morgannwg, ond y sylwaith ni ddim yn siŵr am pwy yw'r awdur. Nawr, mae'r gerdd gyfan yn rhyw 20 o benillion i gyd, felly yn gerdd eitha hir, ac eto yn bregaeth ar gan, a fel ych chi'n gweld yn y canrifoedd cynnar yn yr enghreifftiau fyddwn ni'n edrych arnyn nhw nawr, mae'r elfen lafar yn weddol o glir yma yn y cerddi, er enghraifft yn yr ail bennill, mae'n sôn ar wyliau yn y Nadolig, nid wyliau yn y Nadolig ac yn y blaen. Yn y gerdd yma, mae yna ambell awgrym Catholig, hynny yw'r ffaith bod e'n dod o'r cyfnod Catholig, ond dyw e ddim yn elfen amlwg iawn. Hynny yw, edrych ar sylfaenu'r ffydd yn gyffredinol. Mae yna sôn mewn un man mewn pennil sydd ddim gyda chi'r y sgrin am fod Crist wedi eni o'r forwyn gysegredig er enghraifft. Mae yna annogaeth i roi cardod ac i wneud cyffes maddeuant bechodau felly ac yn y blaen. Ond, fel ni'n dweud, mae fel llawer o'r cymdidau nawr yn y cyfnod Protestannaidd. Mae'n syml yn rwydd i ddarllen ei ddeall mewn gwirionedd hyd yn oed i ni heddi. Mae'n rhywbeth eitha sionc yn y gerdd yma. Na i ddarllen rannau ohoni i chi nawr. Mae'n dechrau gyda'r gair gwrandewch.
A mae hwnna eto yn agoriad stoc byddwn ni'n gweld mewn cerddi eraill, lle mae yna wahoddiad nawr i bobl, yr elfen gymunedol, yr elfen bregethwrol yma, dewch i wrando ar beth sydd gen i ddweud, gwrandewch feddwl dyn o'r byd, a roes i fryd yn ystig, i foliannu'r mab rhad, sef Crist, enw ar Grist i chi'n cael yn yr oesoedd canol, a'r Esgob Richard Davies yn ei ragymadrodd i Testament Newydd 1567 yn defnyddio'r ymadrodd yna fel dadl dros y ffaith bod yna rhyw fath o brotestaniaeth cynnar yn bodoli yn y Gymraeg cyn Catholigiaeth a'r ymadrodd mab rhad yna. Y pwysles ar y ffaith bod Crist yn fab rhad yn arwydd o hynny. A gad ar ddiw nadolig, fel ein dweud dydd nadolig. Nawr, mae'r gerdd yma ar fesur yr awdl gywydd. A mae'r awdl gywydd yn 7 sillaf o 4 llinell. Gyda, fel ych chi'n gweld, mae'n y brif odl ystig. Ystig yn golygu dyfal. Ac wedyn mae gyda chi odl ystig a nadolig, yr ail ar 4 llinell fyna nodlu. Ond wedyn ni, mae gyda chi odl gyrch wedyn, odl mewnol. Gwrandewch feddwl dyn o'r byd a roes i fryd yn ystig i foliannu y mab rhad a gad y gafwyd felly ar ddydd nadolig. A wedyn mae'n dweud, mae'n mynd mlaen yn dweud bod yn mynd i fynegu nawr ar gan yr eglwys lan, Gatholig a roes foliant i ddiw ni ar wyliau nadolig. Hynny yw, mae'r eglwys nawr yn moli diw mewn ffordd arbennig felly ar ddydd nadolig, adeg wyliau nadolig. A mae'n annog nawr caned pob dyn fore a hwyr laswyr gysonedig. Cysonedig yn gallu golygu gytun neu mewn harmoni. Yn annog bobl nawr i ganu gyda'i gilydd. Laswyr fyna'n gallu golygu'r sallwyr, ond mae'n gallu falle bod yna awgrym Catholig fan hyn. Mae'n gallu golygu defosiwn i fair. Mae'n gallu hyd yn oed golygu y rosary, ynddo. Neu mae'n gallu golygu offeren cerdd hefyd, ynddo. Fel y canodd Dafydd Santif, Dafydd Frenin, y salmydd, o foliant i'r nadolig. Y dydd y ganed y mab rhad, y ceidwad bendigedig, ac am hynny, tra fo'n byw, croesawwn dydd nadolig. A mae'n mynd mlaen wedyn, mewn rhannau dwi'n wedi cynnwys i, sôn am y geni hunan. Mae'n symud ymlaen wedyn fel sy'n mor wir am y pregethau mae'r gan, am y carolau mae'r gan, am y nadolig. Mae'n symud ymlaen yn rhaid gyflym y gwirionedd o'r geni i'r croeshoeliad. A dyna gewch chi yn yr ail golofn ar y sgrin. Mae'n symud ymlaen o'r sawl sy'n ddeffoledig sy'n ganddo fe, ond detholedig yw ystyr hynny, y sawl sy'n wedi hethol felly, ynddo fe. Mae eisiau ni foli diw nadolig, ond i foli fe wrth gwrs nawr am ddioddau ar y groes. Ond yna gewch chi yn y darn nesaf yna. Hynny yw fod ddioddefodd dros i blant ni fedre gant dychymyg, hynny yw tu hwnt i'n dychymyg ni beth sydd wedi digwydd i cadw cymen un, hynny yw cymen yw cymaint hwnna. Hynny yw pob un, i cadw pob un, rhaid bod yr un golledig. A mae'r gerdd yn mynd yn ei blaen wedyn. Eto i sôn nawr am Crist yn dioddau amddiffyn i bobl. A wedyn bod e'n cael ei dynnu lawr o'r groes ei roi yn i orfedd, meddwl fe, i orwedd felly, yno am ychydig bach amorig. Ac wedyn bod e'n cael ei godi o'r bedd a wedi dyrchafu i'r nefoedd ac ar dyrchafel yn ddigel, hynny yw yn amlwg felly, i'r deml fendigedig yn y nefoedd felly, ar ddeheulo'r tad y bydd yn aros dydd arnedig. Ac yna mae yna anogaeth ar y diwedd wedyn i rownau'n gweddi ar ddiw'r nef, awn ar engluniau orig am awr fach am ychydig felly. Ac ar cyffes cymen un. Hynny yw gwrthryngdod nawr trwy cyffesu'r offeiriad, y tinc Gatholig mae'n dod mewn os licwch chi. A chymyn bendigedig. A chael ohonom yn ddidrwch. Didrwch yna'n golygu dedwydd.
wir edifeiliwch cael clonau, a hefyd cael wrth ddweud ein chwant, a hefyd cael wrth ein chwant fyddeiant bechodau, ac yna'n rhygymur dyddiad ar awdur fel wedes i. Wel, dyna enghraifft o gerdd Gatholig, ac ar wahân i ambell gyfeiriad, mae'n debyg iawn o ran cynnwys a mynegiant i lawer iawn o'r cwndidau Protestannaidd diweddarach. Mae John Penry yn 1587, mae'n cwyno am y diffyg pregethu oedd yng Nghymru. Yr un gan ac oedd gan yr Osma Saunders mewn gwirionedd, mae 2 ganrif yn ddiweddarach. A mae'n cwyno hefyd bod y Beibl cyfan ddim ar gael yn y Gymraeg. A mae'r cyfan oedd yn cadw llawer o'r Cymru, meddwl fe, rhag bod yn atheistiad. Oedd y cof neu am orolion o'r ffydd Gatholig oedd yn dal yn y wlad. A meddwl fe, gan gynnwys, meddwl fe, yn godlu Welsh songs and books. Ac wrth yn godlu Welsh songs, mae'n cyfeirio fyna at y cwndidau Catholig. Ac yn mynd dweud mae'r rheina nawr yn cadw bobl, y cof am y cerddi yma ar lafar gwlad, oedden ni cadw nhw rhag mynd yn atheistiad dronc, felly, ynddo fe. Ond gyda, yn drawiadol iawn, wrth gwrs, y flwyddyn ar ôl cyhoeddi y gerdd yma, yr apel yma, mae'n flin dy fi, gan John Penry am rhagor o bregethu yng Nghymru ac yn y Gymraeg. I ni'n cael cwndid yn cael i lunio gan dyn o'r enw Thomas Jones yn diolch am y Beibl yn Gymraeg, wrth gwrs, achos fe gyhoeddwyd y Beibl cyfan gan William Morgan y flwyddyn ar ôl yr apel yma gan John Penry yn 1587. Ac awdur y cwndid yma yw dyn o'r enw Thomas Jones. Thomas Jones yn ffeiriad Protestannaidd, hynny yw, yn frwd i Protestaniaeth nawr, ynddo fe, yn yr ardal o gwmpas y Fenni. Roedd e'n ficer Llandeilo Pertholau, mae'n debyg yn y cyfnod nath e lunio'r cwndid yma. Ac mae eto ar fesur yr awdl gywydd. A mae pob pennill nawr yn gorffen gyda yr odl O. A mae pob pennill yn gorffen gyda'r gair Cymro. A wedyn, chi'n gweld e fyna, eto yn gerdd hir, 33 o benillion i gyd, mae'n anerch i blwy nawr, fanwyd blwy drwy Grist ei rad, ei ras. Ac a fi genad, ac a fi ganiatad henw i adrodd dau air. Dau air yna, gair yna'n golygu cyfeirio at y pennill, mae yn argerdd wawd. Dwi'n linell, felly argerdd wawd. Gwawd yna'n golygu mawl o ddysgu'n brawd y Cymro. Eto'r syniad yma o ddysgu nawr, o bregethu iddyn nhw. Mae fy mryd fel dyn di-ddig, rhywun bodlon, felly, na di yn Nadolig heibio, heb rhyw gyngor, dewch yn nes. Am nelo les i Gymro. Hynny yw, mae'r Beibl newydd ymddangos ychydig cyn y Nadolig. A mae nawr yn y gerdd yma yn diolch am y Beibl, ond hefyd, wrth gwrs, yn annog bobl i gymryd sylw o'r Beibl, i ddarllen y Beibl a'i myfyrio ar ei gynnwys. Dyna gawn ni yn y gerdd yma. Meddwl fe, yn ôl tywyllwch llyg a llen. Llyg fyna'n golygu lleigwr, llen yn golygu'r offeiriad. Ar ôl y cyfnod yma o tywyllwch Catholig, felly, tywyllwch heb y Beibl cyflawn yn y Gymraeg. Mae nawr, mae yna ffortiwn i'r Cymru fel betai. Mae yna lwc da wedi dod nhw bod y Beibl wedi ymddangos. A mae'n cario ymlaen i sôn am hynny. Fel ni wedi dros 33 o benillion i gyd. A llawer ohonyn nhw yn rhyw fath o, wel, y gair fyddwch chi'n defnyddio yn yr oesoedd canol fel techneg barddol am hyn, fydde dyfalu. Hynny yw, pentyrru cymeriaethau o'r Beibl a phethau eraill. Chi'n gweld fan hyn, dyma'r trysor golyd gwir ers dyddiau hir i guddio. Dyma'r maen per
gwerthfawr crwn croesawa hwn y Cymro. Hynny yw, y cyfeiriad fyna at 13, lle mae'n sôn am ddarganfod trysor teyrnas nefoedd, ynddo fe, ac am per gwerthfawr yr Efengil. A mae'n mynd ymlaen wedyn, mae'n sôn am y Beibl nawr fel gem, fel cleddyf, fel mana, fel bara, fel ffynon ac yn y blaen. Ac yna ar y diwedd, ar ôl yn annog bobl i ddarllen, myfyrio a chwilio'r Beibl, mae'n gorffen gyda gair o ddiolch, diolch, diolch, hyn nid cam, y penid, hynny yw y gwaith caled yma, diolch am y gwaith caled yma o gyfieithu, trwy Wynedd Ysbryd Glân, diolch i'r Dr Morgan, sef i William Morgan, wrth gwrs, y Gymro, meddwl fe. A gyda mi fel Cristion Llon, a rwy bron dyflino, meddwl fe, ar ôl 30 o fenillion erbyn hyn, ydy gweithred ddiwiol ydyw hyn. Gwyddien llyn y Cymro, gwyddie fel hyn y Cymro. A'r gweddi yw nawr, wrth gwrs, i ddiw goleio'r Cymru ymellach, harddu iaith y Cymru, gyda mwy a mwy o gyhoeddiadau Cristnogol. O ddiw unig arglwydd i o'r, di hyn a ragor eto, di hyn a ragor o bobl eto, trwy rym disg a synwyr maith i harddu iaith y Cymro, trwy roi corff o sgrennu Cristnogol Cymraeg, felly i ni yn ogystal â'r Beibl i hunan. O ddiw Grist yn awr wrth rhaid, gwna'r holl Fritaniad, y Fritaniad fyna'n cyfeirio at yr hen draddodiad bod y Cymru yn bobl o dras, hir, mae'n ni oedd pechnogion cyntaf yn Ysbryden i gyd ac yn dod yn disgynyddion i Brutus o Gerdroia. Ar un symudiad a sefydlodd y Rhufain, gwna'r holl Fritaniad rando dair yn deilwng yn y byd, hwn fydd dedwyddyd Cymro. Wel, dyna ni, mae yna ragor enghreifftiau gen i, ond mae'r amser wedi mynd, a wedyn fi'n credu falle na i aros yn y fan yna, ac os nag oes gwestiynau, falle allai sôn am enghraifft arall. Diolch yn fawr, Manon. Diolch o galon, Wyn. Da ni gyd i dysgu cymaint. Dwi'n swn i'n licio holi chi trwy dydd am y pwnc yma. Mae gyda ni un cwestiwn wedi dod i fewn yn barod. Oes na unrhyw gysylltiad rhwng y cwndidau a'r Helsingod a fyddai'n cael eu canu adeg y Nadolig a traddodiad y Plygain? Oes. Hynny yw, mae'r traddodiad Plygain a'r carolau Plygain fel i ni'n meddwl amdanyn nhw, mae'r rheina'n datblygu o ddifri mewn cyfnod ychydig yn ddiweddarach. Hynny yw, mae yna awgrym bod y carol Plygain gyntaf wedi llunio tua chanol yr ail ganrif o 15, felly ar ôl y cyfnod ni'n trafod nawr. Hynny yw, mae'r cwndidau yma a'r Helsingod, mae nhw wrth gwrs yn para i mewn i'r cyfnod i ni gysylltu ar carolau Plygain. Be sydd yn digwydd yw bod, o'n i'n sôn am Edmund Pris a'r gerdd yma about the Banks of Helicon, y baled yma. Nawr, beth mae Edmund Pris yn neud gyda'r gan yna, wrth benthyca o'r Saesneg, mae e hefyd yn gwisgo y gan rydd yma gyda chynghanedd. A beth sydd gyda ni yn y carolau Plygain yn gyffredinol, maen nhw ar arddull sy'n cael ei alw yn nid y canu rydd cynnar nawr, ond y canu rydd cyngeneddol. Lle roedden nhw'n gwisgo y canu rydd nawr a chynghanedd. Chi'n cael yr holl seiniau at seiniau, cyflethrenu ac yn y blaen. Ond mae hwnna'n datblygiad ychydig yn ddiweddarach. Hynny yw, mae'r awgrym yw wrth gwrs bod y carolau Plygain wedi, gwasanaeth y Plygain wedi datblygu o'r gwasanaeth yr offeren ganol nos Nadolig yn y cyfnod Gatholig. Felly mae'n bosib iawn bod y math yma o ganu cwndideg yn y blaen yn cael ei ganu yn gynnar ar fore Nadolig. Ond dyn nhw ddim cweit yn yr un mold ar canu Plygeinia i ni'n arfer yn nhw erbyn hyn o ran arddull. Diolch.
Dwi'm yn gwybod, os gen rhywun arall, mae yna gyfle i rhywun arall ofyn cwestiwn sydyn os ydych chi eisiau reidio yn y Q&A. O'n i hefyd eisiau gofyn eich barn chi ynglyn â Carola mewn ffordd, achos mae yna dueddiad gyda ni, enwedig yn yr Eglwys yng Nghymru, da ni'n cael lot o wasanaethau dwyieithog a gwasanaethau dolig dwyieithog a felly, oherwydd natur yn cymunedau pobl da ni'n gwasanaethu. Ond mae Carola Saesneg a rhai sydd wedi cael eu cyfieithu o'r Almaeneg, maen nhw'n dueddol i fod lot mwy sentimental, dydyn. Mae Carola sydd yn wreiddiol Gymraeg i mi, wel, maen nhw'n lot gwell. Dwi'n gwybod os ydych chi'n cytuno efo fy marn ni ynglyn â hynny. Wel, mae hwnna'n wir yn yw. Mewn gwirionedd, beth sydd gyda chi yn y Carolau plygen fel y cwndidau a'r Halsingod, yn yw, mae nhw'n bregethau ar gan, mewn gwirionedd. Fel o'n i wedi awgrymu, fel ni'n gweld yn y garol gyntaf na sones amdani y cwndid sydd yn mynd mlaen o'r geni i'r croeshoeliad yn rhaid gyflym mewn gwirionedd. Ydych chi'n gweld hynny'n gyson. Mae'r Carolau plygen, credu falle byddwn ni'n trafod rhain mewn sesiwn arall yn yr hydref falle. Ond mae'r rhain yn aml iawn yn holl gynhwysfawr. Maen nhw'n gallu dechrau gyda gaddau efo'r cwymp yn Ngharddeden. Mynd mlaen, mae heibio'r geni yn weddol o gyflym mewn gwirionedd at y croeshoeliad ac yna at ddiwedd y byd ac ail ddyfodiad Crist. Felly mae nhw'n bregethau ar gan, lle fel ych chi'n gweud mae'r Carolau Saesneg ac Almaeneg yn tueddu i oedi o gwmpas y preseb mewn ffordd sy'n gallu bod yn weddol o romantaidd, wedwn ni, yn dweud. Chi'n iawn, mae yna gwahaniaeth go fawr. A beth sy'n ddiddorol, wrth gwrs, yn y Saesneg, fel o'n i wedi awgrymu, mae'r garol fel ffurf yn dod i ryw fath o uchafbwynt yn y 15fed ganrif, ac yna mae fel petai'n mynd ar ei lawr yn dirywio fel ffurf o ran poblogrwydd, ac yna yn ail gydio o ran poblogrwydd Carolau yn Oes Victoria. Mae sentimentalrwydd a romantiaeth Oes Victoria yn drwm i ddylanwad yn nhw. Lle yn y Gymraeg, yn y cyfnod hesp yma o safbwynt canu Carolau yn Lloegr, mae gyda ni traddodiad cryf yma o ganu Carolau plygen. Diolch. Difyr. Mae gyda un cwestiwn dyn nhw di fan, mae rhaid i fi ofyn i chi fod yn fer oherwydd da ni eisiau rhaid digon amser eich Gwraeg siarad hefyd yn dydan. A'i cyfeirio at holl drigolion Prydain yma'r gerdd wrth ddweud holl Britaniaid, neu'r Cymru'n unig. A yw'r bardd yn ehangu ystyr y term Britaniaid ei gynnwys y Saeson hefyd fel yr oedd rhai Cymru yn y cyfnod? Na, dwi'n meddwl fan hyn mae'n cyfeirio'n benodol at y Cymru. Os edrychwch chi ar yr ail benyl sydd ar y sgrin dych chi fyna, mae'n dweud o hil Brutus. Hynny yw disgynyddion Brutus, fel y Cymru fydde'r hynna. Ac wrth gwrs, gan fod y gerdd yma'n diolch yn arbennig am y Beibl yn y Gymraeg hefyd, hynny yw, mae'n sôn am harddu iaith y Cymro, yn mae pob pennill yn gorffen gyda'r gair Cymro. Fan hyn, mae'r gair Britaniad yn cyfeirio yn bendant at y Cymru, fyddwn ni'n dweud. Fel i chi'n iawn yn dweud, mae'r gair British yn mynd yn gynyddol i gyfeirio at bobl Prydain yn fwy cyffredinol, ond yn yr achos yma. Ond y gwir, dyw'r defnyddio'r term British ddim yn rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer Saeson, er enghraifft, mewn gwirionedd tan y 19fed ganrif, ac ar y pryd o lot o Saeson ddim eisiau cael ei galw'n British, oherwydd roedd British iddyn nhw yn cyfeirio at y bobl yma o'n nhw wedi trechu, sef y Cymru. Diolch. Wel, dwi'n falch iawn o gyflwyno yr athro Christine James. Mae hi yn athro emerita yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Genillodd y goron yn Eisteddfod Genedlaethol yr Yrria'r Cyffiniau yn 2005. A fe'i gorseddwyd yn Archdderwyr Cymru yng Nghaerfyrddin ar y 9 o Fehefin 2013. Ac mae rhaid bod yr ysbryd ar waith oherwydd 2013 oedd pan baswyd yn Eglwys yng Nghymru hefyd i fedru ethol merched yn ysgogion hefyd am y tro cyntaf. Felly mae rhaid bod yna rhywbeth yn y dŵr yn 2013. Wrth gwrs, Christine oedd y ferch cyntaf i'w gorseddu.
Fe hetholwyd yn gofiadu'r gorsedd y beirdd yn 2017, a mae hi'n arbenigo ar lenyddiaeth yr oesoedd canol a'r cyfnod modern cynnar ac ar lenyddiaeth cymoedd diwydiannol De Cymru. Ac yn 2001 cyhoeddodd ei golygiad o gerddi'r bardd D. Gwynallt Jones, Cerddi Gwenallt y Casgliad Cyflawn. Dwi'n siŵr fyddwn ni gyd yn licio holi hi am Gwenallt hefyd, ond heddiw mae am mynd i drafod y Vicar Pritchard ac Hanwyll y Cymru efo ni. Diolch yn fawr, Christine. Wel, diolch yn fawr iawn am y croeso, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad hefyd i ymuno yn y sesiynau yma. Wel, bydd enw'r Vicar Pritchard yn gyfarwydd iawn i lawer iawn ohonoch chi sy'n gwrando bore yma. Os taw dim ond yng nghyd-destun i geiriau'r carol hyfryd sydd yn hawlio lle cwbl deilwng yn y rhan fwyaf o'n casgliadau emynau, ac os gai just ymuno ar lle dwi yma, ar rhannu'r sgrin, PowerPoint, di mi. Dyna ni, mae flin gen i am fod yn ara. Ddim cweit mor slick a wyn gyda'r pethau yma. Dyna ni. Bydd llawer ohonoch chi yn gyfarwydd ar geiriau yma awn i fethlem bawb dan ganu neidio dawnsio a difyru i gael gweld ein prynwr credig aned heddiw ddydd Nadolig. Bydd eraill ohonoch chi falle yn gyfarwydd ar pennill bach yma. Ni cheisiau ddim cywreinwaith, ond mesur esmwyth perffaith. Hawdd i'w ddysgu ar fyr dro gan bawb ei clywod deir gwaith. Ond i ba raddau mae'r geiriau yma, mae'r penillion yma yn nodweddiadol o awen y Vicar Pritchard. A beth yn union yn ei waith sy'n peri bod Gwenallt yn cyplysu enw ag enw Edmund Pris, a honni mae'r ddau yma oedd dau fardd mawr y canu rhydd, ac yn y salmau can gan y naill a Canwyll y Cymru gan y llall, y cyrhaeddodd y mudiad yma i ben llanw yn yr ail ganrif ar 15. Wel, dyma ddau gwestiwn byddai'n ceisio eu hateb yn anuniongyrchol yma, y bore yma. Ac er mwyn gwneud hynny, ni'n mynd i ddechrau trwy edrych yn gryno ar hanes y vicar ei hun, a hefyd goffa'n hunan nhw natur y cyfnod roedd yn byw ynddo. Wel, cymharol ychydig wyddon ni mewn gwirionedd am fywyd Rhys Pritchard. Fel arfer, mae'n cael ei ddweud i fod e wedi cael ei eni tua flwyddyn 1579 yn Llanymddyfri, falle yn rhif 33, y stryd fawr. A yn sicr bydde fe wedi codi dim mwy ar y safle yna yn ddiweddarach. Roedd yn fab i Dafydd a Pritchard, a hwnnw yn ddigon cefnog i fedru fforddio talu am addysg i'w fab. Os ewch chi i Llanymddyfri heddiw, wrth gwrs, dyna'r tŷ sydd ar y safle, ac mae yna plac glas i chi gael bod yn siŵr bod chi'n edrych ar y tŷ iawn. Wel, fe ath Rhys Pritchard i ysgol, fe gafodd e addysg yn rhywle, dyn ddim yn hollol siŵr ble, ysgol ramadeg Caerfyrddin oedd newydd i agor falle, neu o bosib yng Ngholeg Crist yn Aberhonddu. Wedyn ymlaen i Goleg yr Iesu, pan oedd e tua 19 oed, ac fe gafodd e radd BA mis Mehefin 1612. Wel, Coleg Protestanaidd oedd Coleg yr Iesu, coleg oedd yn mynnu safonau uchel iawn gan ei holl fyfyrwyr o ran buchedd, ymyrweddiad a defosiwn. Ac mae'n amlwg bod y regime a'r hyfforddiant gafodd Rhys Pritchard yn Rhydychen wedi dylanwadu'n drwm arno fe weddill i fywyd, byddai yn rhedeg fel y defyn trwy holl waith, fel y bydde'r cyffyrddiad pendant iawn yma ar byd Saesneg. Roedd y flwyddyn 1612 yn un bwysig yn ei hanes. Gafodd ei ordeinio'n y ffeiriad ym mis Ebrill y flwyddyn honno, ac wedyn ym mis Awst, derbyniodd y fywoliaeth Llanymddyfri ym mhlwyf Llandingad. Os ewch chi i Llanymddyfri, chwilio am yr eglwys, dyma'r eglwys heddiw. Bydd y chwelodd wedyn i'w fro enedigol, felly wrth dderbyn y fywoliaeth,
priodi, dyn ni ddim yn gwybod mwy am ei wraig na'i henw, Gwynllan, ac wedyn tua 1615 fe gawson nhw fab o'r enw Samuel, a hwnnw hyd y gwyddon ni yn unig blentyn. Wel, fe ddath swyddi eraill i ran y vicar dros y blynyddoedd yn 1613. Fe gafodd e rhaethoriaeth Llanedi yn Esgobeth, Tŷ Ddewi er enghraifft. Yn Mai 1614, gafodd ei pwyntio'n beryglor yng Ngholeg Eglwys Aberhonddu. Ac wedyn, wedi cymryd gradd MA yn 1626, fe wnaed e'n ganghellor yng Nghydeirlan Tŷ Ddewi ac yn ganon yn ddiweddarach. Ond fel vicar Llanymddyfri, dyna sut i ni'n cofio amdano fe. Fel y vicar Pritchard, fel yr hen vicar. Ac mae'r ansoddair hen, wrth gwrs, ddim yn awgrym o oedran, ond yn hytrach mae'n awgrym o anwyldeb ac agosatrwydd. Ac fel y gwelwn ni o'i gerddi y bore yma nawr, nath y vicar y cysur fydde wedi dod iddo fe gyda'r swyddi eglwysig gwahanol yma, nath e ddim anghofio am realiti a chaledu bywyd pobl gyffredin i cyfnod, caledu y brwydre materol yn ogystal â rhai ysbrydol oedd yn cael ei ymlydd ganddyn nhw'n ddyddiol. Dyn ni ddim yn hollol siŵr pryd y bu farw'r vicar, mwy na thebyg ddiwedd 1644, ac ni ddim yn gwybod chwaith ble cafodd ei gladdu ym mynwent Eglwys Llandingad yn ôl traddodiad. Ond fe allan ni ddweud un peth yn bendant, sef bod y vicar Pritchard wedi gadael cofeb arhosol iddo fe hun yn ei gerddi. Wel, erbyn i Rhys Pritchard ddychwelyd i Llanymddyfri o'r Rhydychen yn 1612, roedd protestaniaeth wedi hen gael ei thrad o dani yn swyddogol o leia yng Nghymru. Hynny yw, mae rhaid i ni gofio am waith arloesol William Salisbury yn cynifer Llys y Ban i gyfieithu o'r darlleniadau o'r Efengylau Epistole yn y Llyfr Gweddi Cyffredin Saesneg. Ond mae protestaniaeth yn cael sail gadarn wedyn, protestaniaeth Gymraeg yn cael sail gadarn gyda'r deddf cyfieithu'r Beibl sydd yn rhoi bod wedyn yn 1567 i'r Llyfr Gweddi Cyffredin, cyfieithiad William Salisbury, ac wrth gwrs y Testament Newydd yr un flwyddyn, gwaith Salisbury, Richard Davies a Thomas Hewitt. Ond, fel gwyddwch chi, mi'n siŵr, fe bylwyd ysglein ar y gamp ddiamheuol ar gwaith cyfieithu, i roedd y heleth iawn gan syniadau anghonfensiynol Salisbury am iaith ac orgraff, ac yn arbennig felly am ei awydd i brofi tarddiad Lladinaidd geiriau Cymraeg, ac i ddangos copia neu helaethrwydd y Gymraeg trwy amrywio sillafiadau yn nodi cyfystyron ar ymyl y ddalennau. Nawr dwi'n ymlaen wedyn at brif drysor y diwygiad Protestannaidd yng Nghymru, sef cyfieithiad William Morgan o'r Beibl Cyfan, a hefyd cyfraniad pellach gan Morgan i ni'n tueddu anghofio amdano fe felly, sef i argraffiad diwygiedig o'r Llyfr Gweddi. Mewn geiriau eraill felly, pan ddychwelodd Rhys Pritchard i Llanymddyfri yn 1612, fe fydde fe eisoes yn gyfarwydd wrth gwrs ar Testament Salisbury a y Llyfr Gweddi Salisbury, ond pan ddychwelodd yn 1612, nid yn unig y bydde Beibl William Morgan yn yr eglwys, ond hefyd mae'n debyg bydd y copi o Lyfr Gweddi Gyffredin Diwygiedig William Morgan ochr yn ochr ei gilydd felly. A gallen nhw dybio wedyn mae rhyddiaeth goes William Morgan fydde i'w clywed ar wefusau Pritchard yn y gwasanaethau, bod gwaith Salisbury ac yn arbennig felly i Lyfr Gweddi a delu farc ar feddwl y vicar hefyd. Wel, fe
roedd dau argraffiad pellach o'r Beibl wedyn yn oes Vicar Pritchard fel y gwyddon ni, sef Beibl diwygiedig 1620 a'r Beibl bach, fel mae'n cael ei galw, yn 1630. Ac wrth gwrs erbyn hyn hefyd, roedd gweithiau Protestanaidd eraill, gwahanol fathau o goeddiadau, yn llifo o'r wasg. Ac eto, roedd y tywyllwch ysbrydol, roedd Richard Davies wedi sôn amdano yn ei ragymadrodd i Destament Newydd 1567, a dyna'r wyneb ddalan fyna. Ac mae'r tywyllwch yna yn cael ei bwysleisio mewn gair a delwedd ar y wyneb ddalen. Roedd y tywyllwch hwnnw yn dal yn gaddig didew yng nghalonnau meddyliau llawer iawn o'r boblogaeth gyffredin yn oes y vicar. Oherwydd un peth oedd mynnu'r ysgrythu'r lan yn eich iaith, fel roedd Salisbury wedi ymgyrchu amdano fe, neu hyd yn oed glywed yr ysgrythu'r ar ffurf wasanaeth yn eich iaith o sil i sil. Chofiwch bod deddfau yn ffurfiaeth 1559 a 1593 yn gofrodi pawb dros 40 oed i fynychu'r gwasanaethau neu wynebu dirwy. Peth arall oedd deall Gaerdyw a'i gyfleidio yn y galon, a hynny'n arbennig mewn cyd-destun cymdeithasol lle roedd y rhan fwyaf o'r boblogaeth yn dlawd ac yn anllythrennog. A nifer hefyd, wrth gwrs, yn dal i lynu'n Dewel Fach ambell hoff elfen o'r hen ffydd. Fe sylweddolodd Rhys Pritchard, fel eraill wrth gwrs, mae'r unig ateb i dywyllwch ysbrydol yw goleuwr deall a llewyrch Gaerdyw. Gallwn ni dybio iddo hyfforddi braidd yn ffyddlon o wthnos i wythnos o'i bwlpid. Ond does gyda ni ddim unrhyw dystiolaeth uniongyrchol o'r gweithgarwch hwnnw. Ond mae'n glir bod y vicar hefyd wedi deall yn iawn am rym llenyddiaeth ac yn arbennig barddoniaeth a barddoniaeth lafar yn y gwaith o ddysgu pobl anllythrennog. Ac fe aeth ati i gyfansoddi penillion, cannoedd ar gannoedd ohonyn nhw, sydd wedi cadw i ni yn y gwaith i ni'n adnabod bellach fel Cannwyll y Cymru. Gwaith y gyhoeddwyd mewn sawl cam ar ôl i'r vicar farw yw hwnnw. Cyn troi ato, fi eisiau aros gydag un gerdd o'i waith y gyhoeddwyd yn ystod ei fywyd. Teitl y gerdd yw Cyngor Episgob i bob enaid oddi fewn i episgobaeth. Ac ei bod yn ddienw yn y copi gadwyd, mae'n bir sicr mae gwaith y vicar ydyw. Yn ôl Stephen Hughes, y cyhoeddwr a'r hyrwyddwr angydffurfiol aeth ati i gyhoeddi cerddi'r vicar ar ôl iddo fo farw, mewn pob tebygoliaeth y fe hunan a fynodd brintio a gan honno, sef fy annwyl blentyn derenes, etc. Yr hon y weles sy'n brintiedig lawer blwyddyn cyn i mi brintio i waith ef. Wel, sylwer i ddechrau ar y ffurfiau lladinaidd yma, episgob ac episgobaeth yn y teitl. Ffurfiau gafodd Pritchard, mae'n siŵr, yng ngwaith Salisbury. Sylwch hefyd ar y blas tafodieithol deheuol yn y llinell gyntaf, annwyl blentyn derenes, y terfyniad S yn episgobaeth, a'r anwyldeb yn gwahoddiad fy annwyl blentyn dere. Mae'r math yma o wahoddiad yn un o ystrydeber canu rhydd fel nododd Wyn yn y sesiwn blaenorol, wrth gwrs. Ond does dim rhaid bod ystrydeb yn aniffiant chwaith. A dyma nodweddion ar waith y vicar byddwn ni'n sylwi arnyn nhw drosodd y thro. Mae'r gerdd yma'n arwyddocaol am reswm pellach, oherwydd fe cadwyd hi mewn llyfryn wedi cydrwymo â catechism ar graffwyd yn Llundain yn 1617. Yr unig gopi o'r catechism hwnnw i oroesi. Mae'r catechism hefyd yn ddienw, ond mae'n cael ei dderbyn mae gwaith y vicar yw e. Ac wrth gwrs mae effeithiolrwydd holi ac ateb fel dull hyfforddi yn hysbys ers canrifoedd lawer, yn yw ni'n cyfeirio at fe fel y dull Socrataidd er enghraifft.
Ac o gyfnod liwthyr ei hun, fe welwyd buddioldeb catecheisio mwyn helpu'r bobl i ddeall hanfodion y ffydd. A rhoddodd yr Eglwys Protestannaidd newydd bwys newydd ar catecheisio yng Nghymru a Lloegr fel ei gilydd, yng nghyd-destun y penderfyniad nawr i ohirio gweinyddu bedydd esgob neu confirmasiwn, nes bod plentyn yn ddigon hŷn i ddeall yr addewidion roeddwn ni'n wneud ac y gellid i brofi trwy i holi. Nawr, fe ymddangosodd sawl catechism Cymraeg cyn yr un dan sylw yma. Mae'n dechrau gyda'r un syml oedd gan Salisbury yn Llyfr Gweddi 1567. Ond un y ficer yw'r un gynhara i ymddangos tu allan yn annibynnol ar y Llyfr Gweddi. Wel, pam ath ati i lunio a chyhoeddi catechism? Mae sawl peth gallwn ni nodi. Yn gyntaf, oedd hyn yn ffasiwn yn Lloegr ar y pryd. Yn ail, mae'n gyson ar hyn welwn ni yng ngwaith y Vicar yn gyffredinol, sef i awydd i gyflwyno Cristnogaeth mewn iaith a garddull gallai pobl gyffredin i cofio a'i deall. Ac yn ogystal, bydd y llyfr bach rhad fel hon yn fwy fforddiadwy falle i rai a fedredd allan, ond yn rhy dlawd i brynu copi hunain o'r Llyfr Gweddi. Ac efallai mae'r ysgogiad penna oedd i amgylchiadau teuluol, oherwydd erbyn 1617 bydde Samuel, mab y vicar, ar drothwy i arddegau, ac felly'n dod at oed bedydd esgob. Ac yn y llyfr bach myta, fel yn ei waith i gyd, mae cynulleidfa targed y vicar yn eistedd wrth ei draed fel petai, ac mae'n hollol ymwybodol o'i anghenion deallusol ac ysbrydol. Wel, gallwn ni fanylu ymhellach ar y catechism, ond symudwn ni ymlaen at y cerddi. Mae cerddi'r vicar wedi goroesi mewn tua hanner dwsin o lywysgrifau cynnar. Does yr un o'r rheina'n ei lawedd ei hunain, ond maen nhw gyd y 6 yma, mi'n sôn amdanyn nhw, yn gynnyrch yr ail ganrif ar 15 wedi copïo naill ai yn ystod oes y vicar neu yn weddol fuan ar ôl iddo fe farw. Mae hanes cyhoeddi'r cerddi yma yn gymleth ac yn fylchog. Roedd yna argraffiad cynnar sydd ddim wedi goroesi, ond digon i dweud nawr te, mae yn 1659, yr ymddangosodd y copi print cyntaf sydd gyda ni, wedi gyhoeddi gan Stephen Hughes, ac mae'r teitl yna ar y sgrin, y sylwch mae 157 o tudalennau. Fe gafwyd rhannau ac argraffiadau pellach, ac wedyn yn 1672 mae 4 rhan yn cael eu cyhoeddi ynghyd, ac erbyn hyn mae'r gyfrol wedi tyfu i 592 o dudalennau gan gynnwys nifer o gerddi a gawsai Stephen Hughes yn llawr vicar ei hun. Gafodd e ragor o gerddi eto erbyn 1681 a dyma'r argraffiad cyntaf i ddwyn y teitl Canwyll y Cymru. Fe gafodd Stephen Hughes y teitl hwnnw mewn cerdd y gyhoeddiwyd eisoes yn argraffiad 1672. Ac o dan y gerdd, yn os ydych chi'n edrych ar ochr dde y sgrin, felly dan y gerdd mae nodyn ganddo fe i'r perwyl yma. Pe gwelson ni gan hon cyn printio'r sheet gyntaf, hynny yw, argraffiad 1672, mi ryddasyn o'r enw mae'r awdur wedi bwyntio i'r llyfr sef Canwyll y Cymru. Rwyf fi'n deisif ar y neb a'i printio ar fy ôl i roddi'r enw hynny iddo. Ac mae'n werth i ni oedi gyda'r gerdd fach yma, oherwydd mae'n oedi llawer iawn i ni am waith y vicar mewn cymharol ychydig linellau. Dyma'r gerdd at y darllenwr fel mae'n debygol. Gogoniant yw y lles Britaniaid, i ni wedi trafod y gair yna'n barod yn dyn ni bore yma. Canlyniaeth ffrins, anogaeth ffrins, y gwaedd y gweiniaid, a wnaeth printio hyn o lyfran a'i roi rhwngwch Gymru Gwynllan. Ebar gofi pur brygethiad, dyfal gofi o ferganiad, a wnaeth i'm droi hyn o wersau i chwir Cymru yn ganiadau. Am weld dwfnwaith enwog Salisbury gan y dyddys ceb i hoffi,
Cymrais fesur byr cyn blaened, hawdd i'w ddysgu, hawdd i'w styried. Gelwais hon yn ganwyll Cymro, am i'm chwennych brydd o leo pawb o'r Cymru diddysg deillion i wasnaethu Duw yn union. Mwyn helpu'r anysgedig sydd heb ddeall ond ychydig, y cynillais hyn mor gyson, mae gan eraill well athrawon. Duw o leo bawb o'r Cymru i wirnabod a'i wasnaethu. Duw o wnel i hyn o ganwyll roi'r dall o leini didwyll. Wel, beth mae'r gerdd yma'n dweud wrthyn ni. I ddechrau, mae'n nodi ysgogiad y ficer. Mae'n canu yn y penllgant gogoniant Duw y lles Britaniaid. Ac mae'n gwneud hynny yn sgil canlyniaeth ffrins. Mae ffrindiau cyfeillion wedi ei annog ei wneud. Mae gynulleidfa darget yn cael ei nodi'n glir hefyd. Mae wedi sgrifennu hyn, yn sgrifennu waith ar gyfer y bobl gyffredin, yr anysgedig sydd heb ddeall ond ychydig. Rhai nad oedd yn hoffi dwfnwaith enwog Salisbury. Ac mae'n nodi hefyd i obaith, a dyna sydd gyda ni yn y pennill ola. Mae'n dymuno gweld pobl yn dod i wir nabod Duw a'i wasnaethu. Mae'r ysgogiad, y gynulleidfa darged a y gobaith yma wedi arwain y ficer y drai dewisiadau ymarferol yn ei waith wedyn yn fwy cyffredinol. Ac mae'n rhain wedyn yn ei tro a goblygiadau i'r gwrandawr neu'r darllenydd. I ddechrau, i genre. Mae wedi nodi fod ei gynulleidfa darget yn tueddu anghofio cynnwys pur brygethiad, ond yn gallu cofio oferganiad, hynny yw caneuon poblogaidd y dydd. Ac mae nawr yn harneisio'r cyfrwng hwnnw i ddibenion ysbrydol. Mae'n troi i wersau yn ganiadau. Fyddwn ni gyda'r ganiadau eto. I arddull. Mae'r arddull yn sionc, yn ddeniadol y sionc. Mae'r cwbl mewn iaith syml, dealladwy, gan gynnwys geiriau benthyg o'r Saesneg. Mae geiriau ac ymedroddion yn cael eu ailhadrodd mwyn eu hoelio yn y cof. Mae defnydd o ddelweddau yn creu darluniau sy'n argraffu hunan yn y dychymyg. I fesur wedyn, mae wedi dewis mesur byr cyn blaened, hawdd i'w ddysgu, hawdd i'w styried. Mewn gwirionedd fe allan ni weld 6 mesur gwahanol yng ngherddi'r ficer, ond maen nhw i gyd yn fesurau rhydd, poblogaidd yn ei gyfnod. Maen nhw gyd yn rhythmig, maen nhw gyd â phatrymau odli pendant. Y mwyaf gyffredin o bell ffordd yw'r mesur yr hen bennill, 8-8-8-8, yn odli A, B fel sydd gyda ni yma. Ddell y cyflwyno wedyn, ym marn Gwenallt, mae un donedd y cerddi yma ar fesur y pennill telyn yn feichus. Ond, medde fe, nid cerddi yw darllen oedden nhw, ond cerddi yw canu, caniadau felly. A gan fod y cwbl ar fesurau poblogaidd y dydd, fe fydde digon o dronau cyfoes i bobl cael wneud hynny. Ar y llaw arall, yn y ragymadrodd i argraffed 1659, dywyd Stephen Hughes mae yw darllen, ac nid yw canu y printiwyd y pethau hyn. Wel, mae gyda ni wrth ddweud, felly beth wnawn ni o hynny. Wel, mae'n bosib bod hyn yn adlewyrchu'r gwahaniaeth rhwng arfer oes y ficer ei hun, canu, a'r arfer ar ôl cyhoeddi'r cerddi mewn print, darllen. Ond castelnodi bod yna hen dôn o'r enw hen dôn llyfr ficer wedi goroesi yn gysylltiedig â chael nadolig y ficer, mewn casgliad o lawen Cymraeg traddodiadol mewn adran o tonau cyfaddas i destunau testunau difrifol. A'i gyfrwng wedyn. Sylwch fod y gerdd yma'n sôn am gofio, ond hefyd am brintio. Ac mae gwaith y ficer yn sefyll ar y groesffordd mewn gwirionedd rhwng y llafar a'r llyfr, ac roedd fi hun yn ymwybodol o hynny. Ac mae waith fel petai'n pontio rhwng Cymru sy'n bennaf anllythrennog a Chymru lythrennog.
Ac mae llawer o'r pethau bydd y darllenydd cyfoes yn cael yn anfoddhaol yng ngwaith y ficer, yr odle sydd ddim cweit yn taro, y colli neu ychwanegu sillafau mwyn ffitio curiadau'r llinell. Mae llawer o'r rheini yn llai amlwg ac yn sicr yn llai trymgrwyddus i buryddion barddol a buryddion gramadegol o wrando ar y cerddi yn hytrach na'i gweld ar y ddalen. Wel, mae poblogrwydd eithriadol y ficer dros y blynyddoedd yn cael ei brofi gan y data. Yn y cyfnod rhwng 1660 a 1730, cyfnod y 70 mlynedd, dim ond yr almanac Cymraeg ar graffwyd yn fwy aml na cherddi'r ficer. Ac mae libri waliau a catalog o lyfrau Cymraeg yn cyfnodi 52 o argraffiadau gwahanol yn y cyfnod hyd at 1820. A dyma rai argraffiadau modern fyna neu cymharol modern 14th ganrif ar 15 hyd at 90 ar 20fed ganrif. Felly beth yng ngwaith y ficer sy'n ei wneud mor ddeniadol? A byddai'n pwyso ar olygiad nesyloid cerddi'r ficer ar gyfer y sylwadau yn yr adran nesaf yma. Yr un olwg barddi gyfnod oedd Rhys Richard, ac mae'n canu ar bynciau themâu sy'n berthnasol i oes ei hun. Mae'n cyfeirio at ddigwyddiadau cyfoes. Er enghraifft, mae gyda fe gan ar y flwyddyn 1625, pan oedd y llafur neu'r yd yn afiachus trwy lawer o law. Mae'n rhif 33 yn cerddi'r ficer, nesyloid yn yr ecef, hasnod 33. Mae 260 o linellau. Wedyn mae gyda fe gan ynghylch y chwaren neu'r pla di yn Llundain yn 1625. Ac mae hon yn ryfeddol o berthnasol yn y pandemig presennol a wi jyst wedi codi ychydig o fynullion fyna jyst i chi gael gweld pa mor berthnasol yw hi o hyd. Mae'r plag yn difau phoblwydd fel tan gwyllt y ddoi o'r nefoedd ac fel gwaddach colcerth ar sych fynydd yn goresgyn i'w holl drefydd. Nid oes eli, nid oes medswn, meddyginiaeth, nid oes dŵr na 20 miliwn all i ddiffodd, och na'i leisi, ond trigaredd Duw a'i allu. Ac anogaeth y penillolaeth gwrs wedyn yw troi at Dduw cyn i bod yn rhy hwyr. Cwyn gan hynny, gwachel, cadwa rhag oedi, brysian esgyd y gyflym gad y frynt ni, gwel y farn sydd uwch dy gobyn uwch dy ben, tro cyn caffoi arnat ddisgyn. Berthnasol iawn. Wedyn, mae ganddo fe ddosbarth o gerddi sy'n cynnwys gynghorion cymdeithasol. Er enghraifft, mae gyda fe gyngor i'r meddwyn. Digon posib, gallwn ni feddwl bod hwn yn ddigon perthnasol hyd hefyd. Eto, ychydig o fynullion jyst i gael blas y peth. Os meddwyn wyt yn arfer chwiffo gwyn a chwrw a thybaco, llef am ras ar ddiw yn fuan i orchfygu meddod aflan. Einioes fyr, a chylla afiach, llety llwm a drwg gyfeillach, copa twn, hynny yw, pen wedi brifo, wi jyst yn meddwl ai pen tost y bore wedyn yw'r ystyr, beth bynnag. Copa twn a siaced fratog a geiff meddwyn yn lle cyflog. Fe werth meddwyn dref i dad ar maint y fedd o fraint yn rhad, a phob nifel sy'n ei helw, werth ei gris i brynu cwrw. Mae gyda ni ddawn y ficer i greu darlun mewn ychydig eiriau yn y fan yma yn glir iawn. Ac fydd ychwelwn ni at fater y gwerthu'r Crys cyn gorffen os gawn ni amser. Ymhlith y cerddi sy'n cynnwys cyngor cymdeithasol, mae yna ddwy sydd wedi anelu at ferched yn benodol, a mae hynny'n anghyffredin yng ngwaith y ficer a hefyd yng ngwaith y cyfnod yn fwy cyffredinol. I ddechrau, fe ddyle pob gwraig fagu phlentyn a'i llais ei hunain. Wel, cerdd yw hon sy'n cael ei anelu at wragedd bonedd ac yn erbyn yr arfer o gyflogi wet nurses. Oedd yn ffasiynol yr adeg yna fel byddwch chi efallai'n sylweddoli. A wedyn mae hon yn drist cyngor i wraig beidio thristau gormod ar ôl marwolaeth plentyn.
A mae'r gerdd yma yn atgoffa ni pa mor gyffredin oedd marwolaethau babanod y phlant bach yn y cyfnod yma. Mae'r cysur sy'n cael ei gynnig, falle'n teimlo'n arwynebol a sentimental i ni, ond mae eisiau ni ddarllen y gerdd trwy sbectol caledu y cyfnod oes y ficer, ac eto blas bach. Fanwyl chwaer na thord y galon yn wyl yn ôl dy blentyn tirion, aeth gan ddiw o boi yn y blinder i'r nef at Grist i gael ysmwyster. Hynny yw, mae llawer gwell arno fe yn y nef. Gwyl, hynny yw, gwel y wisg o sidan, o syndon pyrwen, ar oes Grist amdan dy blentyn, sy'n disgleirio fel yr heilwen yn y nef ynghylch dy fachgen. Gwyl y delyn eiraid hefyd sy'n ei law yn canu'n hyfryd i'r tad nefawr, rhwn a'i creus, yr oen sanctaidd, rhwn a'i prynws. Gwyl y ffrwythau per a'r manna mae dy blentyn yn ei fwyta, gyda'r saint ar ford yr oen, yn ddibrynder, yn ddiboen. Wel, eto, mewn cyfnod o dlodi, caledu cymdeithasol, mae yna rhyw gysur i feddwl am mor braf yw'r byd a ddaw, ynde. Ond os oedd Richard Pritchard yn fardd i gyfnod, roedd e hefyd yn fardd i bob cyfnod. A mae hyn yn arbennig o wir pan drown ni at i gerddi dyfysiynol a cerddi y bywyd teuluol. Mae'r gwerthoedd Cristnogol sy'n cael ei fynegi'n ei waith yn berthnasol ac yn bwysig, berthnasol a phwysig heddiw, mor bwysig ag eriod. Mae'n atgoffa ni wir y dylen ffydd ni effeithio ar bob ran o'n bywyd mewn cerddi fel Gras Cyn Bwyd. A sylwch, 24 o linellau i ni yn defnyddio gras 4 llinell yn y tŷ ni, ond 24 o linellau fan hyn. Gras ar ôl bwyd, eto 24 o linellau. Diolch am dan a chanhesrwydd, pethau ni'n cymryd yn ganiatol lawer iawn ohonyn ni. A hym yw chanu ddiw cyn mynd i gysgu 28 o linellau fyna. Hynny yw, maen nhw'n gerddi sylweddol. Ond nid mor sylweddol ar cyngor i bob pen teulu i lywodraethu di yn ddiwiol. 388 o linellau o gyngor i'r pen teulu. Wedyn, nid yn unig y pen teulu sydd â chyfrifoldeb, ond mae gan y plant ddyletswydd i'w rhieni, mae cynghorion ac addysg fyna 108 o linellau. Ac mae ganddo fe sawl cerdd dyner iawn i'w fab Sami bach. Hynny yw, mae'r rhifau fyna, rheina, ambell un yn hirach neu gilydd. Ond mor ddiddorol ac mor bwysig yw'r cerddi defysiynol a'r bywyd teuluol yma, mewn gwirionedd fi'n teimlo bod gwir arwyddocâd y ficer a'i gwir bwysigrwydd fel bardd yn gorwedd yn ei gerddi uniongyrchol Gristnogol. Maen nhw'n gerddi efengylaidd o Gristnogol. Hynny yw, mae amser yn mynd yn drych na ni yn sydyn iawn. Felly, y cwbl fi'n mynd i wneud yw nodi rhai dosbarthiadau a dod at un gerdd wedyn oedi gyda hynny tu'r diwedd. Hynny yw, mae gyda fe gerddi sy'n adrodd hanes bywyd y marwolaeth Iesu Grist, ac mae'n canolbwyntio yn arbennig ar yr ymgnewdoliad. Hynny yw, cerdd o'r dosbarth yna yw Awn i Fethlehem bawb dan ganu, wrth gwrs. Ac yn rhain, mae'n egluro'r efengyl mewn ffordd syml, mewn ffordd ddealladwy. Mae ganddo fe gerddi sy'n mydryddu darnau o'r sgrythyr gan gynnwys rhai salmau. Mae ganddo fe gerddi liturgiaidd, gweddi'r arglwydd, degorchymyn, credw'r apostolion, pethau fydde wedi cael ei defnyddio yn y gwasanaethau o bosib iawn, ynde. Ond mae rhain hefyd yn bwysig, y cerddi athrawieithol. Hynny yw, mae'n trafod pynciau mawr y ffydd, athrawieithau cymleth fel rhagluniaeth Duw, holl bresenoldeb Duw, trigaredd Duw. Ac weithiau, i ni'n ei weld yn aralleiddio, yn mydryddu darnau o lyfrau diwinyddol cymleth. Ac wrth gwrs, mae'r cerddi moesol y bycheddol yma lle mae'n annog edifeirwch. Mae
peth o hynny yn cael ei osod yng nghyd-destun y cyfnod yn erbyn consirwyr, swyn ddiwyniad ac yn y blaen, ond mae'r galwad i edifeirwch yn un oesol a phwysig, wrth gwrs, holl bwysig i'r ffydd. Cerddi hir yw amryw o'r rhain, fel byddwch chi wedi casglu o rai o'r ystadegau oedd ar y sgrin blaenorol, yn ymestyn dros gannoedd linellau weithiau, ac mae wedi bod yn anodd dethol darnau i'w dyfynnu yn y ddarlith yma. Dyw'r cerddi ddim bob amser wedi strwythuro, yn arbennig o gadarn. Yn aml iawn, fe welwn ni'r vicar yn neidio nôl ymlaen yn ei gerdd o bwnc i bwnc. Ond, gweithio'r gwendidau yma, allan ni ddim gwadu'r ffaith sylfaenol bod y vicar wedi llwyddo mewn ffordd anghymarol i osod corff sylweddol o wybodaeth feibledd a diwynyddiaeth uniongred mewn iaith syml, mewn arddull ddeniadol, ac o fewn cyrraedd i Gymru i oes ei hun a hefyd wrth gwrs am genedlaethau wedyn. Sail y cwbl wrth gwrs yw gair Duw ei hun. A ffal ei gwell i orffen felly na trwy darllen detholiad o'i gerdd hir 348 o linellau sy'n annog darllen y Beibl, ac yn benodol felly i brynu copi o'r Beibl bach 1630, yr graffig cyntaf i gael ei anelu at farchnad y bobl gyffredin, hyd yn oed os oedd angen gwerthu'ch crys i fedru fforddio un. A dyma ddetholiad, addysg a chynghorion ynghylch gwrando pregethiad yr Efengyl ac ynghylch chwilio'r sgrythurau. Nid gole'r haul, nid gole'r lleied, nid gole'r dydd na'r sêl sy'n gwyngad, ond gole'r gair a'r fengil hyfryd allto leio i dir y bywyd. Sorry. Y gair yw'r ganwyll a thyleia. Wedi mynd nôl yn rhy bell, mae'n flin gen i. Y gair yw'r ganwyll a thyleia, y gair yw'r genad ath gyfrwydda, y gair ath arwain i baradwys, y gair a thwg i'r nef yn gymwys. Bwyd i'r enaid, bara'r bywyd, gras i'r corff y maith i'r ysbryd, lamp i'r troed a ffrwyn i'r genau yw gair Duw a'r holl sgrythurau. Hynny yw, mae yna debygrwydd yma rhwng y math o ddyfalu, oedd Gwynllan tynnu sylw ato fe yng ngherdd Thomas Jones yn y sesiwn blaenorol. Heb y gair, ni ellir nabod Duw na'i natur na'i lan hanfod, na'i fab Crist, na'r sanctaidd ysbryd, na'r rhinweddau'r drindod hyfryd. Gwerth y dir a gwerth y ddodrefn, gwerth y gris o ddiam dy gefn, gwerth y cwbl oll sydd genid cyn byddech byw heb air y bywyd. Gwellit fod heb fwyd, heb ddiod, heb di, heb dan, heb weli, heb wasgod, heb ole'r dydd a'r hael gyriaidd, bod heb y fengil sanctaidd. Mae'r Beibl bach yn awr yn gyson yn iaith dy fam i'w gael coron. Gwerth dy gris cyn bod ei hwnnw, mae'n well na thref dy dad i'th gadw. Gwell na gair a gwell na garian, gwell na'r badell fawr na'r crochan, gwell o drefnyn yn dyleti yw'r Beibl bach na dim y feddi. Dyma'r perl y fyny'r Iesu i bob Cristion doeth i brynu, fel y marsiant call a werthau i brynu hwn faint oll y feddau. Gan i Dduw roi uni'r Cymru i air sanctaidd i'n gwir ddysgu. Moeswch i ni, fawr y bychan, gwmpo i ddysgu hwn a'i ddarllen. Ni chyst Beibl, dyw Beibl ddim yn costi i ni weithio nawr, ddim tu hwnt i goron arian. Gwerth hen ddafad a fo marw yn y clawdd ar noson arw. Dyw rho ras a grym i Gymru, adnabod Dyw a'i wir wasnaethu. Crist a nertho bob rai i ddarllen llyfr Duwn y iaith ei hunan. Wel, yn y gyfrol Perl mewn Adfyd 1595, mae Hugh Lewis, oedd yn gyfoeswr hŷn i Rhys Pritchard, yn disgrifio clerigwyr i gyfnod fel cŵn heb gyfarth, clich heb dyfodau, neu ganwyll dan Leicester. Hynny yw, maen nhw'n gwbl ddiwerth. A hwy, gyda ffrindiau'r llyfrau,
sy'n cael y bai ganddo fe am dyma y dyfyniad, dyma sut mae'n mynegu'r peth. Nhw sy'n cael y bai am yr anwybodaeth mewn pethau ysbrydol un misg. Mae y digwydd yn fynych fod mewn amryw leoedd hynafwyr brig-lwydion, 30 mlwydd oed neu fwy. Mor ddeillion, mor ddall ac mor anysgedig ac na fedrwn rhoi cyfri o bynciau'r ffydd a'r crefydd Cristnogaidd, mwy na phlant bychan newydd enni. Wel, dyna gyhuddiad allwn ni ddim ei osod wrth ddrws Vicar Llanymddyfri. Nid canwylltan Leicester oedd Rhys Pritchard, ond un a losgain ddyfal olen i ddydd, a llewyr Huganwyll yn para'n hir i lawr y canrifoedd. Chi am rando. Diolch o galon, Christine. Mae wedi bod yn ddarlith hynod arall a dyn ni'n andros o ddiolchgar i chi. Da ni wedi rhedeg allan, oedden ni'n gorfod cychwyn chydig bach yn hwyrach, felly da ni wedi rhedeg allan amser i gael y cwestiwn and answer. Ond dwi'n gobeithio ydych chi gyd i gweld mewn link ar y chat os ydych chi eisiau mynd i gael paned a clonc wedyn a chans i sgwrsio. A hefyd, dwi jyst eisiau atgoffa chi 8 o Fai, da ni'n cyfarfod tro nesaf hefyd, felly fydd Angharad yn gyrru'r gwybodaeth allan maes o law, felly gobeithio na ni weld chi ar 8 o Fai hefyd. Dwi jyst yn mynd i ofyn i Liz Perkins wan sydd yn mynd i roi gar bach o ddiolch. Wel, diolch am y cyfle. Roedd y cyfnod clo cyntaf, da chi'n cofio tua blwyddyn yn ôl, dwi'n siŵr, yn rhyw gyfnod o ryw wyliau pryderus i nifer ohona ni, bob dim di ganslo dim byd yn y dyddiadur. A jyst fel o'n i'n blino ar y gwyliau od na, nath rhywun ffeindio Zoom. A dyma ni, ac erbyn heddiw, mae yna 100,000 o bethau does ar Zoom. A swn i'n gallu treulio rhan o bob dydd, dwi'n meddwl, yn gwneud rhywbeth gwahanol ar Zoom. Ond y tri pheth dwi wedi mwynhau ar Zoom ydy pethau Cymraeg a Chymreig. Gosber nos Sul, Siôn Rhys Evans, Gwylnosau Cymorth Cristnogol, a'r gweminarau hyn. A peth braf, dwi'n meddwl, ydy cael dod yn gymuned at yn gilydd, a dim ots lle ydych chi'n byw. Sim rhaid i chi hyd yn oed fyw yng Nghymru, mi fedra ni ddod yn rhan o'r digwyddiadau hyn. Felly diolch yn fawr i athronfa Padarnsant a rhai sydd wedi bod wrthi'n trefnu'r digwyddiadau, i'n diddori a'n haddysgu ni, Ainsley a Manon ac Angharad a Rachel ac eraill dwi'n siŵr. A diolch enfawr o waelod calon i'r ddau athro sydd wedi rhannu eu hamser a'i gwybodaeth a'i talent efo ni heddiw, Wyn a Christine James. Mae wedi bod yn wych. Diolch yn fawr iawn iawn. Oedd gen i ddim syniad be oedd ystyr y gair cwndid, ac o'n i wedi clywed am halsing o blaen, ond byddai'n defnyddio lot fawr ar y geiriau yna o hyn ymlaen, bydych a poeni am hynny. Dwi'n credu bod cael nifer o bobl i ddod i weminar Cymraeg am 10 o'r gloch ar fore dydd Sadwrn, pan mae Tudur Owen ar y radio yn dipyn o gamp. Felly, da iawn a daliwch ati, a dwi'n gobeithio beth bynnag fydd y normal newydd, byddan ni'n dal i gael y math yma o ddigwyddiad ar Zoom yn y dyfodol hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr, Liz. A felly, gobeithio na ni weld rhain o'ch chi drosodd yn ystafell Zoom os ydych chi glicio'r link, a gobeithio na ni weld chi ar yr 8 o Fai hefyd. Diolch yn fawr a pob bendith i chi gyd.